Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Tanaqal taqi aslam bi amali sunadin bi sunadin pada samsu bi abrar hatta tanaqalu wasir tasarian fi butuni tasarruf atasarrafa bihamdi alaihi fil umuri wa awwalu hali qawmin Wa
Idal Muhtari Kamaka Bin Sana Mapadahi Lalu Dikri Odamu Ya Syikir Awalu Bi'ubi Ada Uwa Asanam Jabirul Mubradu Summa Salatu Ala Nabi Wa Ya ilahi Muhammad
Masih
وسلم وبارك عليه